skit, kani ka skit yong i u man ko chaphang kawi ka khynroo, kawa em ya ini i kjut iwa ong ki HIV. Wei wa daw yoo i kammon chah yoo beiñ chah peit poh ko ha ki jan yung ki jan sem, kamjooh leh ha ka imlang ka sahlang ka yong ka. Ha kani ka skit kani ka khynroo, nadooh i por wa kha ka, da yoh ko ya ini i kjut, da yoh ko ya uni u phniang na ki bei ki pa yong ka. Hello. Neidaw wym em u chim khia ki u lai check u phah test heipor wa pun ki ya kani ka khon. Kamjooh leh, heini i por, ki imlang sahlang, ki jan yung jan sem, ki paralok parajor yong ka da tip kiwa em ko ya uni u kjut u phniang HIV, tæ da yoo beiñ da yaid ki ka, wym kwah ki u jan, wym kwah ki u chong, wym kwah ki u ya parom ya khana wa ka, halor itæ i phang wa da tip kiwa em ko ya uni u phniang HIV.